Ахсынньы 21 күнүгэр Алгыс сынньалаҥ кииҥҥэ куорат баһылыгын сыллааҕы отчуота буолан ааста. Мунньаҕы баһылык Ньургустан Владимирович Афанасьев отчуоттуур дакылаатынан саҕалаата. Куораппытыгар ыытыллыбыт уонна ыытылла турар үлэлэри, сыллааҕы бюджеты, үлэ былаанын куорат олохтоохторугар билиһиннэрдэ. Салгыы куорат депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Софья Мартыновна Савинова депутаттар сыллааҕы үлэлэрин, саҥа талыллыбыт састаап үлэтин туһунан уонна инники былааннарын мустубут дьоҥҥо сырдатта. Бу күн куорат дьоно кэлэннэр бэйэлэрин боппуруостарын биэрдилэр, санааларын үллэһиннилэр. Ордук куорат сырдатыытын, суол оҥоһуллуутун, бөҕү-сыыһы мунньар анал урналары туруортуурга, хаарбах дьиэттэн көһөрүү туһунан боппуруостар киирдилэр. Ону тэҥэ олохтоохтор баҕа санааларын эттилэр, куораппыт сайдарыгар бэйэлэрин көрүүлэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрдилэр.